Nyambu kristal wantah pinaka silih tunggil produk unggulan sané kalimbakang ring Désa Sangga Langit, Buléléng. Napi malih sampun saking 8 warsa sané sampun lintang, kawéntenané sampun prasida masaing sareng produk saking wewidangan tiosan. Perbekel Sangga Langit Nyoman Dana maosang saking 8 warsa sané sampun lintang, nyambu kristal sampun dados produk unggulan pertanian ring Désa Sangga Langit. Napi malih kawéntenan palemahan irika rumasuk tataran tropis sané sampun majanten dahat becik katandurin nyambu kristal. Sané mangkin wénten 120 héktar langkung tanah duén petani sané katandurin nyambu kristal. Satunggal sasih para petani prasida ngamolihang jinah 5 kantos 6 yuta rupiah. Nyambu kristal rasaipun manis saha renyah, mawinan sida kasandingang sareng buah saking wewidangan sané tiosan. Setiap kegiatan lomba, kita istilahnya selalu itu sebagai ikon, karena dilihat dari satu tampilan daripada jambu kristal tersebut, dan di sisi lain juga rasa mungkin beda dibandingkan dengan daerah-daerah lain. Rasanya manis dan renyah begitu lah. Nyoman Dana ngwewehin, asil pertanian irika wantah prasida telas kadol ring pasar désa ring wewidangan Sangga Langit, wiadin ring toko modern sané wénten ring wewidangan irika. Nyambu kristal puniki setata kaanggén rikalaning wénten pamargin upacara agama ring désa irika. Suparyana, Bal TV.